Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищин «Престиж» вокал ансамблӗ Раҫҫейӗн тӗп хулине кайса икӗ сумлӑ фестивальтен ҫӗнтерӳпе таврӑнчӗ. Ҫамрӑк артистсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те саламларӗ. Анастасия Павлова, Мария Еремеева тата София Козлова хӑйсен кӗмӗл сассисемпе пӗтӗм халӑх хушшинчи «Бегущая по волнам» конкурсра иккӗмӗш темпӗле лауреатсем пулнӑ, арт-караванра вара гран-при ҫӗнсе илнӗ. Хӗрсем Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинчи «Престиж» вокал ансамблӗнче иккӗмӗш ҫул юрлаҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта хамӑр енре самаях палӑрма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ вӗсем. Пирӗн ансамбль Мускава пӗрремӗш хут кайнӑ. Унта пире питӗ килӗшрӗ. Конкурса хутшӑнакансем тӗрлӗ хуласенчен килнӗ. Эпир юрланине жюри членӗсем пысӑка хакларӗҫ. Пирӗн шухӑшпа эпир тӑван республикӑна тивӗҫлӗ кӑтартрӑмӑр. Ҫӗнтерӳ ним ҫук ҫӗртен пулмасть паллах. Хӗрсем занятисенче те, пушӑ вӑхӑтра та хӑйсен юратнӑ вӗрентекенӗпе, хор дирижерӗпе Елена Ореховӑпа юрӑ-кӗвӗ ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Ҫак ҫӗнтерӳсемпе ҫырлахасшӑн мар пултаруллӑ чӑваш пикисем. Ҫитес вӑхӑтра ытти хуласене тухса хӑйсен сассисемпе тӗлӗнтересшӗн. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Александр Петров.